Lero nani lero, lero lero, dugoliri nene, dugoliri nene, ah. Parago bendengi ya nande aserit keriga ya Teach Kabere aserit kolia. Tari Teach Kabere mo? Ligoro lya kabere. Ligoro lya Kabere. Teach Kabere na ekegere. Ekegere lakini egiito. Egiito. Kwenda tore konya gotebania paka ekero turakore ligoro na lieito. Teach. Lietali ekegere ligoteba litkolie mirimo. Teach. Lero ere ng'ing'eno. Ning'eno. Ng'ing'eno. Lero iga ng'ing'eno. Thank you because tunatoka kuchiabu njengo kwa mwaka mkate. Mwaka ochoi. Ochoi tuwatia sora. Gatoka kuruabu. Twensi tunatoka. Twenda tukukwana igoro y'echinguru cy'omugusi kibesekanete. Abo nabo matundra na atsa namo na molige tawe TV kibesekanete tali kibesekaneke. Ego na mogorigereria. Sikanete. Kwana kuruabu ngora igo agara to bugati Mystic Powers na sengenje yo ayo tota the Mystic Powers ko se chinguru echi chibiskanete ko tebinga oturikere gwetera enamba enoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere 0726 447 Facebook yaito egekorukwa Getembe TV YouTube nero Getembe TV tanda gabo twensi ekero ewikeria ntwarigere chinguru chia biskanete chenguru kwa ebibiriria Bana rero toko libaga egero nyare koboria liboriao osobori nga naki ayonsi yakoba osing nakibigo korekana ebibiriria tukanyora nga ne chinguru chiarenge chingia lakini nguru echiga nchiatumekwa biya nekaro chinguru itari gutumeka biya nagekora bone ebibiriri bikaba ebinte ebibe chinguru nchire chiarengoro go chiarenge korenda omugusi igo mbiarenge gento chiarenge kebe go chiarenge kia lakini gachaka gutumeka bobe nagekogera ebibiriri ebiga bona abantu babwete nokobo ka abantu babwete nagekogera ogotebwa nga tiatutumeke chinguru echibiya una ibwenderete ase igo litkoria rero nkogenda tore gukwanirana ya igoro ye chinguru echiga gochimotwe chinguru echigo chimotwe na chitokwanda kobeka kuruga ekora buna bono ntagete toborie chinguru chinde chigotoka ase buna bono entongere kurukwa manyansi usiara manyansi mwaka manyansi ni usiara amanyansi ne kare muntu yigore kubiko muntu ryomobe uyu bono ganero munyamete ari koret omorogi orete bitonto oreta ne bintu binde biri bitari ebiya eso korete ngo kongwe so muchigete utinde kemento bintu getase getega no nambo kono buna nko rwase ese gano rere bintu bikogose yabantu wono muntu uja kuriye bintu bigamanya nga bitinde kire bite kuja guito umuntu bichande to umuntu une bitonto baratenga kebwate ka umuntu uchire wono uyu bukurusia kurutamanyansi igabare korete eura yengondi bama yakoreta bari no mubeno bahangana bintu getega bintu biro bigosangana tatorabona umuntu ibona umuntu yakwenda byamanyegeri kabisa tenga igare magaga de mabu abu de mabu bintu kyarusiwo ende bagenda bakano endi ikono emutule so umuntu akareire so tegere bintu bintu sine kindoswa urusie bintu biororo umuntu bwena ainara usiara manyansi abo usiara manyansi bantu babimba cyo mucyuyi siarete kabisa manyansi na ote otumye omubeno neura yengondi na bintu binde mbirona biro gusangani kugabo basi ukuno kugusiara manyansi bono amanyansi aya asarenge kobekwa bonkoboli asa manyansi aya arenge kobekwa igo inche ngosiara gosina abantu gete bale ya no uri akirekeranyo uri bori uri okorukwa na seito narengo uri kurungu cyamo muroromba uyo bono nero kuriora bona kuriora kabisa kuri ngintu ngikire nabwo atumuntu yo mukumuimukiriye bintu nero kono kurutama nyansi yabegeta gatono gete imama achi geta ayo asanga ine euro na bintu gete umaye usiarote bintu kiamanyageri kabisa tanga iga so ango kosugia ngo kobuchu bunyansi oma banyora gusenko kurwase koro so yango rimara galema banyore bitonto mbiro na bintu binde bintu bikindo swa kabisa basi ina rona manyansi
manyansi abo nayo okei chinguru chie gento keri kore nore nauchiare komuga kabisa chia motagani ari gotagana kabisa igo abantu manyansi gagokonya bono okorema okoiga muntu onde bwensi nkori mbosigaye ngocha n'abantu baye ngochare n'abantu baye karinde karanyora omonto bw'omochio inere nabakomotenga iga abwabure mabwaye nayo okorema abure mabwabwabwa rema abwonyore boigo ekora gocha n'abantu baye kera abe nero oruta naroche ebinto ebikoba nabo biabete igo so igo omonto orenge gocha n'omonto tiga ntumeke erugeri yekerero omwaka amabuta yekokora egasi obekire ensemo ase okoru omorori bori yani ori ng'a nere bono omoragori nere omoragori koragora kabisa omenya keke nkere iga kabisa nere bono kabisa naote mochama omororomba koruse itali muturumesi matusa abantu baye mbaro mochama omororomba ke nere ori goinamoroche gokora egasi muchama omororomba kominyoka kabisa yesirimbi pipipipipi onyagari nebirandigete oyi bono biono omonto ataete korwari omonto bono ore bono oyo onyori ne chinguru gete chiri chimbe chinguru chire chimbe ne chinguru chire chingia bono omoruta omosiara manyansi aya ne chinguru chingia ne chinguru chingia oyo begete omosiri ogete ebinto ebinse iki ne chinguru chiri chimbe bono chiogotaga gosari igo abantu barenge kubeka goseba amanyansi nkoriora arenge bune mesira gose musira no mwao musira no manya no jakorangeri oyo ta gokora into kine gese na no enere na baramyo kate ngando cha into kibikire rocha kumbira musira no bikire rocha na bakoriora bono yo muruta amanyansi oyo bono gokora buya okuruta amanyansi na bakumyoka rocha ngeke no kebikira kirusie gente konya ya merira mura usengende konya ya tekiriga kaya yo konya gwachi monto obwene egento ngokoboria buna gwatebireo omoruto y'amanyansi igarenge korangerigwa ose chinguru echi chiankomo ya abantu bakokeka bayana murangeri muchamo mororomba nero ratebiguro yengane yebunere kero kenda abantu bachiro oboraguri barutire chinche chiarutiro akiyagaro mugusi yatebete naki mwambwatiri mang'ana baraguri batarutenche na barutanje baikonyora obekeira amang'ana atari aya obekereire ayi mukate obekerere kabisa mwambwatiri mang'ana baraguri batarakoreki batarutenche igo ni obekereire karubekerera amang'ana gete so ekero abaraguri buna bono karubekera biya singenche yo omonto kong'achire ng'a ochoi nomorogi abantu bari bakurutera chinche na bakonya eke nomorogi oyo bakonya nomorogi na bono bari bachikutu bagoteng'anya lebori buna muri nero mwamatori o iguna na kero bagokana ya atari oyo no bono bagocha na bokana tokoretieke biya mono bono igotora asa amanyansi omonto oyiga oyo bono gocha kurusi igarenge egento kiangokora nomochi omanya gochikorigigwa ese abantu kero kende nyoni ekabuga bube embuga bube ekabuga abo abantu gekabagenda oboraguri bori eng'ana nere nkae tari buya eng'ana yabe nkieke torochi twanzire kora ebinto gete bitari bia bitari boronge mystic eso gete mysterious twanzire kora ebinto gete bitari bia botambe ebi na bire mystic powers rende binto imbire byeng'encho haya kendo oboraguri bantu bamya gochima hata osono genchabe bamya gochi osonongo waswate ng'aya agachimorore bori ligio omonto acha kurusia ebinto ebio yo bono koragora tari ero acha kurusia no mwao na mang'ana aya bonto ukwanire ya music power zuna gwateba nare chinguru nchire sokoragereria okoriera omwando chinguru nchire kurwe somuntu bw'omonto ekimwaro ka music powers omogaka akoriera omwando agoteng'anche boria naye bono ariereire omwando aya bono nabo rabo omogati nabo rabe tori omonene eki mystic power ekire chinguru gete mogaka abwate kabisa ogotire okoriereire omwana oyo mwana gete nera arierete omwando eki ne chinguru okoragereria omogaka naba okoragereria onye kokorire eng'ana gete etari ngiya nore nyonyo komokero onyoka akoragereria kabisa eki ne chinguru gete chitari kia botambe korageria gote ng'aye toro korora kerenge kia mwana mumura aya bona bora akuigo gosogende gende uchikwera bwire uchimoinari uchiboreko igo kwaragereria eki ne chinguru gete chire esemeno y'abantu omonto bw'omonto ekina chinguru chiria twateba chire mystic chibisekanete ntobwate esuturu n'omonto okorire omyombi oibiro omonto okora ebinto getabi tamanyiri ng'oyetete ng'ombe yanyare bagayaka omontingi ntokomanya matunduro intobomera bareta obong'era bang'uri bono ebinyonga yare koretwa na gento gete bareta na esuturu
no mutegetore ne chinguru gete oko we kuche nyonge ime bekire gento gete mako vu agenda vu ate mukate vu bwanga esike goja kukwamira bone sturu eyo oinaye naye oimbure royo ende ya bas ine sturu yate bine chinguru wawaseka na waya lenge go dilbo to kanga bantu ba isen koli baro monto kole to bubegete sturu ya batebire so amanyansi ne suturu ne chinche ebintu byankoligia obora ko nemdo byankoligia ekene samangana tabisekanite njale ngabana lero watunga garu chiombe gete igoro kwa ngainunga ya talibo igo babona ene kwala ko mwakende ya kwala ko mwakende karwa kole tali ga chomwe da ebe nchalengo omwire no ene mbole no koma mbole na wora mo ujina ende tanja ichokolire gazi bona yo zakora nkiyo kumutanke usana wara ile no ene na wara ile ngombe ka bwene lyo muntu abande mbale kale ka bwenye usino munyamuzira ubwene yo muntu no musubati ole musubati geto chandru mushu ando munyomerana omubwenya ando munyo yebo ande mokobole bwana muboli kirende bwana ngimokobole so mokonyira umuntu ole jakuko bona ende ntobwate no goturuma ogoturuma ne chinguru gete kire sa maiso ne samani ogoturuma omuturumi koligerie nyomba igabe nyomba yirigirie na maiso kabisa nyomba ya siaruka pwa nyomba yateka omuturumi bona nabenga ebibiriri ne bietanti ebiriri omuturumi omuturumi akoligerie kana ne akoligerie kabisa oine ero no muturumi okoligerie ya koligerie na bara koligerie agosoe kabisa mubiro butanduka no bebintu gete obengenjo gete oine omuturumi abwate chinguru gete mystic powers gete lakini chitaliye sobuya omuturumi bona bantaba igabana bona omuturumi oyo omuturumi chingagichia bakoro bantu bango moita omuturumi bamoite seki mugese ngaka bango imwaro etaiga muntu aro etaiga oseno rio okiondo etaiga no moturumi no moturumi ngioji komobori omobori ngake yo komoire kino komobori seki ese bali kuobogwa komuobwa kabisa basi ero bona bintu bina koendera ini yaye bwi kino za kochiko na kono muhero leranga bona okolete kana iga oseno ngombo bwate nyali ngana iga wayereta bwati aite para wojo mokono gotwera na ichombe chiogora toro muyakame ono muyakame chia kumeire murao mitunda mogoroba mbikura kama ng'ombe akamamburi tra bwana biato igu chia kumeire murao mitunda mogoroba mbikuru akama ng'ombe akamamburi bono likara abantu bakaena ndirebisi ayo bonto tutagitio ndebisi ni wakamete bono ngana ibu gukame ng'ombe guchina ndo yikiekerani oyo ndo muyuri mu taja gokoraki bono chia kumeire oyo mura to chera bona aro mubirende mogoro bambi kura no gukura ngako na goite bikoe bono yule mu dacha kabigo bona abono kwambekire egento ngerekamo ntebi ogoita egekoe goite bikoe omonto no gutwara ibetu libetu enda mwembe igo ngomonto akorigereria nga ase ng'ombe ye nago komwe agoite bikonga bacho bali baherekera abana bari njara abana banene kiomeri hera kuno gukama bwiye kaine bwiye kona kuri mujikame yakame mujikame ya ukamwa kamire je inje mwakameire basi ko bono kuituri cyo soire ng'ombe osoire ng'ombe nyari itoko ya ramambia chinsa irenga ago itano mugonde se ibando bakimbi kali ngakibire bono komire ibande ibyo binyore bire mambi kubira bika mbigo cha kubyoka buya abo ina abantu beli betu bantu benda mwamu to baro chimbara alinka mbaro nimba mae yo mbanjire kusisa no timanyika no nyomba cheli betu tingo chikwana bona yo mayenda mwamu abantu gete baragambe mogoro ai mwagamba bono lero mogoroba imwagamba ushona tokugamba kosoka uchia tali alo kujokorere gazi ama opi wakanyona abantu bamwabo mama kugamba mangana gitama aho piali abantu beli betu abantu benda mwamu abantu beli bero munyaibero Garangere ongereki enoti saro na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere
koenda akego igeka sinini ngochana kubwata nsimi chao twata nga chingurugete chibisikanete chomugusi mystic powers the omugusi mystic powers mbono umuntu akurigere yote and then maambi atokora tokora oyete butukonya oro muntu rimure rimure ndiya baro gate kana baro bagutumia mweta have to kwabaroje to baroje bamakoro bako bwatire rimure wa kuigore rimure ai kwa beri manzo kwera tole lakini tiga gatia to kwarganire ase chinsa ibere ngamona bakara barabi abangaro chibakara barabi abangaro chibakara nakingaro chibakale gotenga nakingaro chibakale gotenga nakingaro chibakale gotenga ero lirero dugoliri nene ina na jeta kasira kabantigera ekara bantigera abana abana bakonya baramo bari buya lakini ene saitani wikirase gito batarire esegi yabamura babere abamo bakobona endemero kwirira oyomo kusirogima magega yokubetwa omujyo the government of Nyamira. With as many of the similar opinions say aye. Aye. With as many of the contrary opinions say nay. The ayes have it. Ebunge ye county ya Nyamira gwetu muswada abo kurigereria na kuunengia abakora mirimo abo batarigetwe boronge gusabande bamaikata na ghost workers. Janua na ikaga agakwana agatosese nine ng'ombe ono yeretire nereye na ya matayamo konyora obokonyi bwe ng'ombe koruase umwana siasa yomo ime county ya Nyamira. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. barabi abangaro chibakara barabi abangaro chibakara nakingaro chibakale gotenga nakingaro chibakale gotenga nakingaro chibakale gotenga ero lirero dugoliri nene chinga kichiweka korenga no kubwatiri kurwabo kero togendete amotwensi mkate no kanalire tariane no mugako choi nyambasura egera agotoa kabisa eken kirikirime ase chinguru chiria chibisikanete ichyomusi bararigereri tanganinga entege kurukwa manyansi twakorere manyansi aega ngo okoyatwara ningo ogosiara anto anyore ng'abantu mbare bubwate chinguru getega kurigire no ni nyumba yateka umuturumi twarigereirie ase bantu bakuruta chinje ikingo zitoro kerigire mono guchibosio asa bantu bakuruta nga abali ama no kunguria obomera esuturu nere yo esuturu nero kunguria obomera ekero chinguru nchiroro umuntu angotebwa gosigange gotebwa nga oyo omusubati oyiga nero ngitira abana osimubuli umwe bateba nga oyo ngitira abana moibuli ominto osimusubati gete bacha bamo rutero bomera bakori bono konya bataramanya bakori nyarebe haya nyamisa haya nkerubo haya nyaboke haya nke muntu haya ngoyo rende nyanchama boke esuturu yanje
ya kwana ya gobe ku kirinya kabisa ya kirinya kia one royo nero uyu ruhende na bakobera bono igo ine Chinguru chinguru gete. cherengo chiumugusi Eh. nakenda listanya chio. Thank you because you're watching us from Nyanchwa na nokogenda ningote bande ngore ya bena uche singin chugusiria nyugukuru una chinga kibine chiga ogendrete nae na bonte matukuligere chi SMS chino chonso na mokobeka bila tunavyoendelea tunahakikisha kwamba kila mtu tuwakwande igoro ya SMS yae baigotari SMS yuka tuwakwande gwetera sa YouTube no utirikira na baigo Facebook ekero tokana umwaka bwana bono ekero omonto baibuli bamwabo bwana nkolierera na barenga abana okoria bwana koriera leso no koroga nakubwira. ingoriro omwana usoriro omosacha Yes. kingi akabera okurukare ingane kanja akabeiro oro ujeso muburi omwabo muburi omwabo buna ababere banyomo bachaga mbale kuigwana nabo bare kaba nengana buna kolengana ni chikamate ne chiro chokonya chiri nengana chitaigwane wone sama ngana yabisikanite semabu bisekwende yomugusi nababwata mangana mange sana kobono motembe ngo konyo olenge omotembe nobwata obubisigete omotembe nore nenkoba yomurakere omonto atiane boriga enkoba yaga enkoba enyati nabo yare koba eng'enchogete nore namasangi naro nabwata obubisigete obokong'usana mpaka bobwatete egesauki omogusi mpaka bono amo noborogi yao ao nerimore buna twatora erende nyoyo yachaga iga nyo musibatirende ndet kubeka tutarachi kugenda ase baibuli bamwabo ase eng'encho gwacha omotembe bono totebigoria omotembe ase obweng'e omotembe oyo nomotegete oyo igore nomote bwe omote yani orio obwatekaine na amasabo ya ekegusii yakorokwa yani omote orio orere omote orio oseseniri obwate chingurugete chire eseme ya omote chinguru chingiya tari chinguru chimbe chinguru chingiya oibo omotembe ne chingia chinguru chingiya egekogera bono gwakorire gento gete gwakora gento gete bono giasinyire pi no ne kigambiro giasinyire pi mang'ana ntuboka mogayani obora turetie ikaransa yange kiaba kerangerio mbere na keoro omwabo osaba ntu maiso natianane keoro bagatebio mbere getebio panyane baremo kamwasi nyobogambi bwa bantu neguchanero mwaje sinya bono abo bachiro omotembe omotembe ori ne chinguru ne chiengoro bono otebanya kwakane bitari gwakorete iga bwato omotembe tiana aye bori ngonya nchi nakorete iga kabisa enkobe enyati gose ngende uchiro cha bungu ekopega okobera abekoba buno gwateba nagese naye gwateba ebebo chinguru omotembe nabo bwatorego gose omonto orware chinsago marwaire ao no chintatare chiri chimbalirwe chiri chimbaliri konya chiarenge ibiriri chintatare chomotembe chomotembe igo totebe ng'a emetembe asere ine ekoti yomugusi amo okwango tiana bwata omotembe no mbono kubigachira bugima kaka to ba corruption motembe ogende chikoti chinga bakonyora omugusia bakonyora omotembe kolesika nenda bono bwato kwangire pie busaidi bondo bwaburire pie bono buna lero mwanya rare barero ba muntu na ito muntu akoimukie buku oimukie buku nendo yo muntu murwanira kabisa omwaro kabati bogete murwanira kabisa kandi na ina bimenye na ito ito to muntu kwa muru bwato omotembe bono omotembe gobwata chinguru chiria Chibisekana. chibisekanete ondo yo maita ase chiruete na chingoro eito akorete aete omotembe omotembe nende no korusige tubeke gakorosigwa nyore na makana yitu tokubuya obokano omaite obokano tari obokano ori no muntu gete nesu okorogete obokano tari instrument yaya obokano gete ne gentu geko nakobwo kobuga bose yaya oiko chiwanani bari nabantu bagusi n'abantu bamubiko ne chisokoro kandi mono mono getu akor kero sirikuru so matembe bana no ne biolo che biro sirikuru matembe no matembe bono omotembe oyo iga ng'enche okonya twabwatani na matundra twabwatani na atsan twatebire bobe igoro ya yochwe yanyare bego sumu abangire ujo muitamuri bobe ase kagori ekeiga torayuegen kokorore motembe
bono kero kende metembe toyingo na gosirere Eh. nabande kero ekegori eke gochinchi maiti komatembe ganinki bono kero baire so motembe oyo kero kende nabera abeteba lakini bakomochania ayo bwate osonya okorete bobe abagaka bache baikana bande ayara iga bono ngakwarora orengeti birenge byao ngakibire ngonchore riolo suri gonchore bakenangi nabo mwana oyo musagoro moke bakenangi mwana otusinyiro batwa matenso batuleke chinkore ikono goto utuleka chinkore batuleke chinkore basi kwachire neba bono ikabuli bono rero iga batuleke chinkore kwachire ase omotembe bono iso inkwane iyo naina bwateke no motembe bwata omoto oyo gokwanga batuleke chinkore bono kirengeri kiao nkereki 0726447367 nere namba yaito ase studio nabo igo nabo gwaka bono iga tubaide kange isano chioka egera tukuri kurwega ase ng'enche biro bikominyoka tutebiange kirengeri kiao nabo turikera SMS nabo kurikera gwetera so mtandao o YouTube nabo igo Facebook nabo goturikera ase Getembe TV tunyare kubwata 0726 akesimi yao egera oboriri swali liao asa mangana bunaega the sacred trees oyomo no motembe ase gocha turugorigerie mete eria ebwate chingurugete chio mugusi echingure kibaro chiviskanete chio mugusi oyomo no motembe turikoriga nabanda batanga utabatambo kiwe metembe asegete bono rinde tindamanya ekingo cha turikogenda ngekora omonto aratambukigwe omotembe oyiga buna kobori kurwete tuigwange kerengere kiao Getembe ala iga chikuruga bono tatebeti go akwana ko otiga 0726447367 nambe yo nere nambo gwa kesimi oboriri swali obori mwako choi egere akoiranerie igoro ye chinguru echiga chibisikanete chinguru chindi chebisikanete eitwateba muna limore tima itingana ki lakini karo buna kwairasa no chinguru chobobe chinguru chobobe kabisa bantu barabora borie yari kuri agatono geteiga kabwate ne kemume kogete lakini gento kere mabuye kubwe kona gwokario lakini kebisete baka kemure keiga buna kya bakanyora nabo gostuka nabo gostuka igo beri manzo limore lyabaroke bono limore lolio ne lyabaroke lire sobobe no morogete obarabugete bogos bobisire ng'encho gete ko baumera n'abantu gete batata kumirana bakomeseri bono tandara kubuli mwaka ase limore liga abantu atokung'amba ataretikwe abantu aba bataretikwe ne limore bagochi barokikwe limore na bintu bindi bikaro tutamanyayo umurigereria karo kendo ramanye gotubwa na wora amanye gotubwa buno renga kigete uchiari tingo nyara kubisa ngukwana ino mane ka right happen to me ari nyamaruma nyamaruma mbo basi otino tanda wa nyamaruma na baroke nabona mputu kwa pontu akuri ngotera tuara matera rene kanisa ndengari tinga bono to akobrio sengo na uchikorara dinate na kuliro uchimate karo abantu batatu bakurukuru mate bantu barenga batata bali na ombaro uchi koko buoreri eli bono banko batigire bantigire nsore ndu uchi sengo na uchinyumba abu no nyumba bono nguchikochi bantu batatu ko baru kurwaliga nyega gete somo tegete asuri bako na gocha nkabuga biri na kwanye dina abuga iga nende nari giru chimgu chikuliyo linkanya ni chisese chikutira oininche chisese boli chisese sese isa Getembe chisese chisa una chiatira iga gutira ochire igogoseka ese gine gento naru nambe ngochi ko riba ikansa abuna ali so mwana uli atene neiga nchitro chenkarigeri abantu ngibona bagenda abantu bali ngaibachi bona nabungo na kuliko na komaga magana ngibona bachi nandi ngochi bole bago ikabona chisese chigotira nchabantu nkorete nganyita abantu bali ngaibachi ribacha ko chumura ngochi koliyeli ochiroro mukati kochialia nandi karora abantu batatu bagalo una nabuga bakali kwenda uchiroro ndenga kunkali mapi kesi kwanaro chabantu babere chisese nandi libono nchenkali kuri yabantu bali ngabana bachi kochi ngabana bachi kochi kuri ochiroro ali baguna nandi kanyara abantu batatu bachi nando cha chirese bagenda kochi iko chingurwe chiabu tukona chirocho ngento chioba ete kamoneke
kore ne bibilia Mm. usotwara nyikoro mukatoliki obwate saburi Mm. Na bagukwe. ayentu bagokorera kene nkeyo one bibiri n'amasabo de kino Ando umwege numuye. basi abu nokora kimba okoro Getembe. Hello. Eh. Hello. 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 Igo edine chinguru chiabo chirororo chewano chiobobe. chobobe buna bono guchirogora se to chekona yake chino ngotame tugusinga chinguru gete nchirali Nzali yaze mumonya goito marekera ituko. ko yosono mara igwate chinguru echina itokora yani chinguru gete chibisete no mbona abantu ntora manyabuya buyanganguru kiecho lakini ayondigerereti na Njiro. mono nkuru wabwe kona yake china abwanga abu na boma ndega chinguru chinchirabo Getembe. batotebi Abangana y'umwaka wa tudabiri. Nabo koranga nekene. Ana gwege nekene kinkero. Gusinkero ororo. Ekere umutembo yateba. Nayo ikere sokoro yane yare korosi egento ikorukumya egetumbe. Na ekere egento sikwanga chirwe. Nabo bagatebiri ngagenda ngubwata umutembe. Bona kerata koreti. Na bakubwata umutembe kana bare munyore ta koreti arogento ngekomanyora. Kutatiga ka korete. Arota akoruka. Wikake motiri. Wikake motiri bwango sabe bali mo hachi kogenda ya chikota chinone gari. Wikake motiri. Aya ni ngongo rwarari. Inchenkoro kuya kundi osoro kurukio ngongi. Bona buna tegairo mugako buna koteba. Kio ngongi yabo gituto cia basi. Na maene kutatika bono. Egento engaki abono iga. Ntora manyangana na maene buna bono egento kurunga masangi. Eba tuwale ono chipasi kuwati esengenjo monto na bago kolege ento na ndoka na igena mu. Emetembe yiwe timatinga na kolega sibono. Ego. Usera usengiara tagaro tebingo na manyazina ya kwanira. Na ya kwanire ntu akwanete. Thank you. I think that is nice. Akana kuruga chinguru chiri chirororo. Chinguru ekyo matembe bantu bagotiana. Njibona kigento ndo chikwanza. Ebukuye abantu bachaka gwitirwa yara. Datwira na chinguru chiche cyumugusi. Ebukuyo mugusi omanyete emegiro. Nemegiro. Emegiro eri yani ibintu bitwale ko tabu stock. Jinji ari kireza ne bukuyo. Lakini ena ro bana bukuyo nene ebwataka ne bukuyo mo somalero. Emegiro ko to koreke. Kogo koreke ekenkebe. Ese ne bukuyo biko. Oko iye ko kwemegiro. Bano mwaki ndo ngotemberanga nyendi yo matembo twayubwate maete musongo egenta ka monde twateo. Omusongo kero konyora omusongo ataracha. Eba. Ntu abwate egento gikuru kwa engoro. Engoro nyasaye bwaba gusina engoro. Astu ankona nyoya manga twagenda gusuma musasi. Eba. Ekero engoro boro iboro arenge gosieka chinda chiaba kungu. Na uchi algo sieka kabisa. Na bayango chisieka. Paka twagenda twaje gusaba. Chinguru chiarenge se iliyo bano mutie. Igo. Ngana anyole te iliyoba. Nanyo te iliyoba. Umera tene toji iliyoba ndi achie to bokabi likiora likagenda muri kaenda ngiera. Nando wete butuko na ndo linyole liere nirogoje. Yodo yene bikone. Itel mystic. Ngana anyole te Eliyo. Liyo banderere, liyo bandiribu na woki mambi. Unakomesa kuri moja, yero uchikwenda. Akwa ngo kolita yabinga liyo banderere kwa. Nderere yabano, ntukuto omwana ndike liyo mungu. Basi, kwasabira omwana. Bone liyo bili nendo sakulinyora butuko. Basi, tukutinga mangana makongwa yugutinga nanyole teki. Eliyo. Basi na mara. Bono eliyo abono ribwango achagira kwa bwana. Bono igo omonto nabarenka ko bogosembutuko. Ewa. Orre liyo baliriri. Naende liya ro liya chie tengiera. Naende liya umera ne liyo bai. Oturuchinga mangana ina mako. Jabanga kibono bantu bana ukirakiri. Nakora matuka mange karu muntu umera ni nabarogi eri botuko. No ikanya omba toli uchi kotebanga momera na muntu gete. Ya. Ayo gukira mu.
kirete pi gongo ngaba okubwatia thima tu anya na kale gotin komanya bari bari girete no barato tebi lakini wono muamira na bari gujota yanga na banyora abantu bari magos twanchere ewiki gocha tuchakere gabo ase chinguru chio mugusi chibisakanete gose Mystic Powers the Eden Mystic Powers chio mugusi announce ase kwaba na bantabaya. We will go on and on and on asingencho yomurobiriga oboroso bumugusi bonabo kobera credit kulia jumane ensemo gakachinsa ibere chebotuko singencho ekagetere tambe konyotere kyonga chinsa ibere litkweriga lya jumane nabondo che bachakire kwariga niga lakini ndarachi gukora mwaka mangana yo mweli nari nge mangana ya to kwara bona wane esuturu njari ne chinguru ekyo kabono rende bono rero ese kapwati amachikaria umugusi abegeta asenge tokoro kemegiro emegiro yo mugusi kabisa nga to koleke kekebe koleke naende kabe kuigwera bali abatangani bawo naba bali babekire bakwa mugutana bakwekeranya bakogotebie ngana na mono monese ke kolieke ya tusiriri ya tutamire nabo yo renda buya kabisa muigwera mangana ali mogotebio na alieke gusibu na alenge kurukana arobo. Pia bwana Mwensi the comedian mnakuanga live kwa news only. Mbona ga live tole and then Joseph Otwoli Mauricia from Jogo no mbwatete na nabongenda tukubwat kurugabo una Beyonce byaba na bali Mwensi mwato bwatia na mehakikisha kwamba na nche na abatebiri una kirege ntukere bali mwato kirachi SMS. Thank you so much because you did follow us. Na boigo kero monto oyobera gaiga koenekia nga obwatiri. And then Elsie Mokogoti, thank you because you are there. And then Namwensi, wika litkelio, ase yechi kamera egakoro kwa Wilfred Matundra. Sameli yechi bicha na Mariogi akoro kwa Kevin Ongeri. Chino mwarigane bwege pindi ekeiga, pamoja no mwaka ineli. Ero agaiga natoko watakati atabaganiria maya ne pindi byonspi byagatembe otebanga ntu ikatokoe chingegaru chomugusi para bya bangaro chebakara antu bakare para bya bangaro chebakara antu bakare para bya bangaro chebakara antu bakare nakingaro chebakare gotenga antu bakare nakingaro chebakare gotenga